Toi ehón one zenila hoiyé, foila cúrur mazé, 2017-or age lóti zin niki Rohingya ókkol accíl héçe, hín zaga ókkolor mazé hoiyé de Jammu asé, baade Uttar Pradesh asé, ene zaga ókkolor mazé táke de manúic hínor iyót loi hoiyé de yián beci cúkuriya. Baade manúic híne ham gorí faittó, fonná fora faittó foin dóri. Ehón 2017 baade lóti manúic híne ham gorí faren né, ham gorí no faille hítarare hána lona baade héndilla humanitarian support ókkol hona fuañti der, ítara mani hána lona tarar hálot ókkol hondilla gorí guzara ór, yián ekka gorí hona. Sói, onorá hotá yián hoiséle, añárar, alhamdulillah, añárar ehón foila lombor añárar Rohingya Indiyat asé de manúic inore añára ekkán beci cúkuriya gora za de ki hoile, tara Indiyar ze national law, rule and law inore fully follow gore de ere. Añárar media mazé ekka or, ekka or inore añára diyan no di bade, añárar India sorkare añárar zaga diyan no bade. Añára Indiyar mazé añára beci bodda musibot, añára ekkán zaga fai, cánti fai. Yiánore añára kempo tha gorí. Toi fúañti fúañti ere manúic ókkol ehón livelihood or babote, mani age mesal añí Delhit así, añí Bombay zai, to hono kessú ham goitte mone hoór gorí faitto, zai faitto, zai ai faitto. Yián endilla no, nize ze Delhit táki añára Delhir fúañti mazé ze ham ín asé, ínore manúic ókkol gorér. Baade ar ekkán onor dike oinno hono zagattú endilla maincóttu zemon livelihood or income source limited ói giyé goi. Toi yiánor mazé maincóttu muckil no óibo né, muckil yiánor mazé ehón añárar UNHCR or torfóttun, UN or torfóttun endilla ration ókkol de. Ration ókkol de, toi ítara UN or medically support gore ítara, UN or torfóttun hár elakar mazé. Ehón añí yar agottún hoiyí fán, ze ze zaga ókkolor mazé shelter ókkol loiyé, ítara school admission olla primary level bono, school admission olla faibolla buli fuain ókkolore ítara support gore, tar baade health facility ókkol fai, minimum health facility ókkol government hospital ókkolottún fán, ítara facilitate gorí de, tar baade inke nam ho ration provide gore, tar baade kessú endilla hána atur fura manúic inore ítara kessú monthly basis loi tiañ de asé. Ji. Ono, ji, cúkuriya. Ehón hoiyé fán, fuain ókkol iskulor mazé fonná fori fare, faitto age. Ya ken fare né fonná mani, university zai baade fori no fare de né, ehón zaga ókkol asé de héçe fuain ókkol iskulor mazé fonná tonná fori fare né. Ji, ji, ehón admission óiye de ítarare iskulor mazé kue ja sa sengol de nai. Admission óiye de ehón hoiyé fán UN or torfóttun ítarare óiye de admission gorai de. Mogor ki óiye de hoile ítarar tákagan secure no óibo. Añára íba manúic íba, añára zodi añár foribar zodi tái no fare buli óile añára to, añára ehón háliya dóri loi zaibo ni. Añára ehón aidda háliya deport goribo ni. Toi ítarar ekkán fuaindor mentality ki ói zagói, ítara mentally, emotionally ítara ki nai, fuain ókkolor sida, baf maiye toskara gorer, failla ókkole toskara gorer, añára hálot TV mazé deker. Toi ar kessú foribar ókkol e zagattú e zaga lori táker. Toi ítarar foila iskulot admission óile zaga yiánor mazé admission cancel ói giyé goi, nai uwar mazé. 7 bosóror mazé ekkán iskulor mazé admission ói no fare, kessú manúic Bangladesh giyé goi. Inor fuaindor fonná borbad zagói. Ehón endilla soler, fonnar babote hoite saile. Ji, ji, ono hoide endilla ma buzor family stable nai, ar mentally family ttuno challenge óiye de, tolla fuaindor to fonna foitte muckil óiye, fuain zattu zaga lore de yián olla buli, fuaindor fonna okkol borbad zargoi de, hendilla halot okkol asé. Bade arekkán hoite saile, dabai ocud goribar mamala uwa ma, manúic uggwá honokkán beci lobezan biyaram óiye, yátokke normal honokkán dabai ocud goribolla, hendilla Indiyat asé de hospital okkol, hendilla clinic okkolor maze zaiyere dabai ocud gori fare ne, naki Rohingya okkolla tise UN ottu ók, oinno hono organization ottu ók, gori diye de asé ne, ar noile dabai ocud, mani dabai ocud gora hínor mamala re hondilla gori masala hínor hol gori Rohingya okkol héçe asé de híne. Ji, ji. Te yián dabai ocud gán óile añárar eçe sorkari facility beci. health facility mazé, mani beci dhoóñr major health requirement no, minor, mani normal health requirement, hoto maincóttun TB óiye, hañc óiye, kazor uiththé, endilla normal biyaram ókkol buli, endilla diagnosis ókkol óite, tar baade treatment óite, in beggín government hospital or mazé kuwaiza sustain no gore. Zen niki delivery ó gore. Te endilla mamala ókkol ode, ki asé, itarare ode soka ottún loi zaibolla buli ambulance foijjonto, inke hok area soka ottún zendilla niki local maincólla treat gore, endilla añárare aijjó foijjonto health ottún añárare kuwaiza sustain gore, endilla hono añára no, añára kessú no fai, añárare ode regular treatment ókkol giya gore. To mesal cancer, mesal beci bodda biyaram ói giyé goi, fattor ói giyé goi. Te endilla endilla biyaram ókkololla buli maincóttun cover goitte muckil, endilla oinno hono zagattun endilla dhoóñr dhoóñr biyaramolla buli support ó no de. Mani kessú giya asé de, test wagera, diagnosis wagera asé de, mani 10,000 tiañ, India tiañ 10,000 tiañ uore asé. Te inore yó añárar 10,000 tiañ nise óile añárar UN or mazé endilla organization ókkol asé. In loi deal gori, baade asé tiañ in, endilla diagnosis ókkol. Yá baade, uore zai baade, yá to dhoóñr treatment lager buli hoile muckil ói zagói. Endilla UN loi inke dealing or mazé yó kessú kessú komzur manúic ókkol no hotá zane, no kessú zane, itarar medical attention olla buli ode duk fadde endilla manúic ókkol ó beci beca beci asé. Ji, cúkuriya, cúkuriya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.